Rohan Nagoro, Macaron, kesepakatan tado Nagoro may boto Nagoro sa Mondia. Jadi batas nero ang mahintay sa Senaryo, majalaya si Pasuo, dari Nagoro. So soalnya dia anak tulang, sehingga matong doon dito ng doon eleson, sehingga keluarga Nagoro si Kiruo, keluarga ni Nagoro, ay keluarga ni Ere doon dito, kaya contoh keluarga nila dan keluarga nyo. Kalau mengajar dari orang itu, kita tidak saya keluarga negara yang menjadi dari itu. Soalnya tulang, saya jangan menggunakan tulang, mulai ini masih kami mengandung. Dapat dulu Pulau Lasmirohado Ulau tadi Bagasati Kion alami ikut Lasmirohado pasu-pasu mana hamuna. Secara khusus majodi okura lagi nah oleh ada di Tuhatta siang tinggal di Basana dari Batu Ruwo di tonga-tonga di keluarga muna lima parhite-hite di nama buka Parsari Pione baru Borun Guryanta di Bagasati Kion seluruhnya itu baca di Jehovah doi alani amulate hukma jala olompo mai itu kati titik-titik roh saya lapta bahibas na itu lalu baca kupuni itu asabul patungan akan nauli na rin labi tumatongan di keluarga so ini nang di amang huta suwi tate dari kita harap di sebaru kaliton terkas berhita pasau nasa laon pasti tutu di bawah satu kiolas ohamuna ala dabba masa keluarga di tumatongan keluarga besar huta suwi alami saya di pasu-pasu mah sudi akau lomuna tu dikit-dikit nang roh secara khusus mari kamu pengantin ada terlalu ini ibu atau nabi buru pajengitan napi nabur hak milik uang orang doa munuai siat tonga-tonga itu riata HKBP situ yang ngawicaran si dohonon nabi na perjul tuh muda dua ingot tamu ma surat isi Joshua nama dok ambuau dohodong aku sajabu ikut jaho wado uluan nabi moloido di baik kamu gabe oja hati nama muka Prastari muna mulai sadarion satu satorusna posrohan nami gabe keluarga dari kedohamu keluarga Sikiluon jala gabe keluarga Tindadan bukoto habidu hamuda dua ya secara pendidikan nungati bu pendidikan muna songoniman yang nang di nama muduti berkabar muna hami saya ambil matutu saya lantang pikir hamu jala salhuna pasal kamu matu Jehovah Rohanami bahwasannya naruh pembaca naruh di sektor dua betul nama Lasmiroa duita di hari sadarion lima sialam na mga dalo pasu perbagason yang nakota siya joron itu hatta Melihat tema taruk tutuhani ala
Dilihat do dihita sa luhut na hipason. Naksumuni tiurnya nagpangalabohi. Sayang din matutu niya namang gabi keluarga si Tulo namu tujuan narion. Keluarga na berbahagia mahamu. Walau na bailas rohani na tua-tua muna. Tabunumin na bailas rohani kuwata. Na kaningan nunga dibigi hamuna kata ni tuhatta na baujak ko namuna di pamasu-masu berbagai semua di arisadaron ima ingot tamuna asabuin noni sulu-sulu muna di nahulun tukut muna may dinalagit gabi buhal ni pernuluan patut dia muna may tujulan nyariom sa dilihat tuang maria muna tubuh ni anak tuan tubuh ni guru tujulan nyaram yon kita doy ma akar jadi nang ahi pasok dia muna sa lupa maksong ni may yaw na tuwa kalau terbaik cuma muna dilihat tuang ma ahi pasok nang niyam mawa lau pa ihutihu aka pangabahan ni aka yang aku muna tujulan nyaram keluarga besar Huta Soid, langsung ini keluarga besar Pajitan, disodohan doang bunuh saya stemi itu. Maklas neroha, makalas copes tapamas basuan no, yang anak kota, apa ada ditikyo, nama jangan pas-pas sekarang dari bagason, siapa jodoh itu hatta, mari kita pasuna. Alani, tujuan berdua, dengan nani, tak pula gajah. Cuma gudang kehatara di jalan mereka puda ke. Sedang hamu seorang naik, nomor 2 seorang dia tua kata. Di tengah-tengah keluarga, nanti pasaran itu hani, nasuh jadi siang dalam dekat. Seorang 5 seleksi terusnya, holong mah. Bain hamu di tengah-tengah keluarga, seorang 5 Tuhan tanah. Nomor 2 kali hamu, manang ahap yang nanti belum muna. Manak tu dia pihak menganak ka, tu si hamok kada batanak ka panang ito. Iya, kurang kok mak. Bah, udah kunci gue. Iya. Percaya di gua apa dulu? Ini bukan apa nih. Hari yang hamba gue nak dulu lah, ngomong mak. Sama kamu. Enggak boleh si Duli, Duli silain. Kami anggi Duli muna marga pajahitan. Hobar tusulat telson, mari de hobere muna, mari de hobere nami. Roma dapat kamuna ala nilas niruhanami ala nilas niruhata sisa daburu kita diulau tasadarion ahaduli nabasa masai gudang do hujalo kami sinamut ni burutai jadi umma pasaton nami tuhahaduli maminta persaulian maun dihamuna ahaduli nami sidonon nami ahaduli molo kami dibudi takasdo ikukuri jolo ahanduli molo kami dibudi ho di jolo kami di jolo
ko di puli. Asa dipita ulota sadari amma. Lam tulina. Gabi jala horas. Hela borunami berendo borun. Ima si pasaton nami ubanaru kami madaboton ahaduli. Asa manang nasawad dia pion doon masong paduan nina tua-tua si titik masih apa ulang-ulang pengarawut na tuksongon dia pion sinamot ni burung tayo pasat iso burang ma pinasuna horas mahamu ahaduli horas kami ang iduli muna silubot yami ahaduli. Wah, isi makatahon. Dia muna anggi doli parhudul nami di ulota di bagasan sadarion panjaitan mamargana atau hoitan mamaranggi sa sibagot ni Puhani. Gabi. Memang pinopak niyo punta si bagot ni Puhan mahita las tohoma di ulota di bagasan sadarion. Dinaw Majalo paso-paso pardongan saripeo. Ima berenami dohot borunami do boruta di bagasan sadarion. Jalanunga takas raja ni anggi doli parudul. Pujalo hami di son sinamo ni borutai nunga di pasat amo Tuhan. Asabagot do marhalto dolok do ngomarubian oras amin na majalo sumoni ma nakamu anggi doli parudul nami na mga leang. Ima tutu Raja ni anggi doli. Ala nunga majalo paso-paso pardonga saripeon ima berenami do boruta di bagasan sadarion ima helamuna berenami may tutu songonima nang diho bere do diho boru didok na tua-tua ho do jabui ho may margulang-gulang tu sia dia beho bere mangalak boru ni bowi bat say ho may gabi boru nito tutu bere jo tulang jo na say comment ken lo bere bagasan sadarion o tulang mo dison na tulang mo las maruham so nang dihubog kasi lumawi man dihubog so itong mga luwelo ito pa dito parjolo na ito ang mga luwelo jadi asa dinggan asa tujulan na liyon dapat ang paso-paso kamo beri do tubo so on paso-paso na siya na mata marto liwata asa bitang na umiris may obo na suno anak pa diya mo iris bo bitaw tujulan na liyon. Ima tutu. Pita-pita tali ito amat martua ni bat asa songo na tarsuati mali hamu bereno di oborku asa marpino para mo songo pasir dito pilaw songo bintang dari langit songo ni manang Panginoon namin siyan hami hula-hula muna tulang muna si lain songo ni manang siyan hula-hula muna panjaitan nauk si sana marhudul mahami di bagasan sa dalon marhite di beri hulu-hulu mahami di bagasan sa dalon asa dolok kumasongon ni tua-tua asa dolok ni hutagi jang di panatapan tuloy na tuba mamaso mama talibatan na di gijang asa tubo ba di hamu sila siro hatu jolok asa dolok ba tumanok pak may masih tatapan tu dolok ni panaparan jalan masih tatapan din tu dolok siya babu mamaso mama talibatan na gijang asa manok pagi mana asa hamu sito ko para asa saat di solo masa matukopian saat maulot kadi bagasan sa dewa saat mamu tupawasan saat nak tupang gabian tutu. so nima saat niya tanami diha muna ang kipagudul nami panjaitan sa mapanggabiang pawasan dito sa lupa sa tayo matuwa mo. Gabi.
nami boto nami nang pasahaton ulos pasamuti asa kacang mabarita gabi di hela do di buru nami pitahon nilas nirwata di tikion tupahonnya si doa tolong nirohani di bata asa dorong nami masongon na tua-tua ador hadupang ma bain togu-togu ni lubuk ador hati tima bain togu-togu ni horobok nang saurma tua ma ibotok kulaiku pairing-iring paupu satu nomor nini satu nomor nono asa-asa di sulu satu yang satu tiga rasa maita liling mangulu gabe jala orang soras tapasahat gawe mangihu mamuse ulos hela jadi Tuhan tamani hamu dame do nasiroha di pesta hari hatu dumi Tuhan Yesus Kristus di bagasan hari dan saldo satu bagasan sadarion somoni macam siro hono kutu hamu na dua laku nang mo muliati mati Tuhan